Siamo ancora al Moonin? Eeeh, siiii Va bene Godly ha detto che è broken e io ascolto, io ascolto Papa Godly Mi piace come pick, mi piace Andiamo un po' Eeeh, stavo sistemando il mouse, sorry Mi ha portato un click Va bene Mi sta distruggendo Raimon Ok Oh, l'hai distrutto, non so come Ho un guerra recovery, difendimi Ok Vabbè Sbiasi io Ok Torne E dai Help, help, eh vabbè Ho trollato, ho letteralmente trollato Però tu hai ancora 3 stock, quindi abbiamo vinto praticamente Ah ok ok Ammazzalo! Che cattivo Sì, si è spostato di 3 centimetri, però vabbè Speravo un po' di più Ok Occhio Oh cazzo Oh cazzo Eh No Dai eh Allontanami e Wu Shang che Quei gaunted sono No Fastidissimo Eh vabbè Lui torna Ok Dai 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 Ok, dai dai Ok, dai dai Bien Non state ridati male Vuoi rematch? Vuoi un rematch? Ma che cazzo? Evento leggendario 200 persone 200 persone vogliono rematch Eh vabbè Ok Non è una partita Sennò un tito all'inizio Oddio Let's cancel Let's cancel Asciutto Mmm Che sta succedendo? Sei bravo Esemplare Oh Hai visto la mia skill nel colpirlo con la recovery? Incredibile Ho avuto? Ho avuto? Eh vabbè Mi ha evitato lui Fantastico Eh che non lo so Altro bastardo sopra di me Vabbè Ah Help, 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 help Vabbè Oh No Ma che non l'ho preso E' una bugia Ora l'ho preso E' una bugia Ora l'ho preso Ha' acquistato Ogni uto Help, help, help oddio non ci credo ok buona oddio quasi che è spaventosissima come sto facendo io a giocarti tu sei a vita rossa iso ma perchè mi fai questo sta andando un po' in automatico eh ma tanto è che provare vabbè ok ok che sfiga ok questo volevo fare no oh mio dio buona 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 oh magico magico sti va bene va bene noia aiuto ushang e sti si si oh mio dio normale mi aspettavo buona buona anche io no oh oh mio dio che sfiga buona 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 oh oh porco du no mi ha mi ha baitato mi ha baitato ok ok ahia ok ok Geoff guida vi non ho visto mamma ti prego Ma non è nessuno Questa patta mia madre sta tentando di tornare i soldi Non mi ridi Fai tu match Ah devo fare match? Anche